Sia Tedim miuhteng le Zomi ta ding bang a phatuamna om? Zomi ta ding a phatuamna maw? A Tedim ah a tawm pen galkapte om nawn lo ding. Tua ciang. Tua lo Kawl in ah, Min Aung Hlaing in ah galvanleng tawm nei ahih ciang tua tawm a neihte tawh Falam a kap dan ang kap ding. Tua lo a met luatna bangmah pi om kei. Kawlgam, Tedim a kiteng ciang Kawlgam bangmah ci nai lo. Kawlgam a mi tan 50 om lak a Tedim a mi a 10,000 lom bek om maw. Tua ciang bangmah pi bel metna om kei, ahi hanga muhdan etdan a tuamtuam hi in. Hih dan hun ah ut bangbang a tat hun. Aung San in ah democracy cih pen စည်းမဲ့ ကမ်းမဲ့ မဟုတ်ဘူး ci kei in ah. Ahi hanga tu laitak democracy deih hun hi in ah. Democracy deih hun kal a pen စည်းမဲ့ ကမ်းမဲ့ ut dandan thautawite i deih dandan gamtat hun. Lungkim phat kei vua le, awi phat kei vua le, va pai in, va vau in, va man in, va sat in, va kap lum in cihte pawl tua bang hun. Tua pen mi khempeuh galkap, Kawl galkapte zong, Tainta galkapte zong tua mah hi uh, ahi vive uh hi. Gam sikan hi law and order a omna deuh a bel tuate phadawm maw. Tua lote bel tua dante tam mahmah. Luaikaw Operation 11/11 cihte pawl. Tua cianga 10/27, nungkum a minthang penpen 10/27 hi in. 10/27 a thauvui hau penpen, thautang hau penpen Kukante hi ve. Kukante thauvui thautang hau pen hi in, tun tuate hong khawl ahi ve maw. Bang hang khawl hiam cih leh Kawlgam sungah chess kimawl pen Sente hi ve. Min Aung Hlaing bel amah si loh nading a zong hi lel e, amah bel maw. Min Aung Hlaing hanciam pen amah si lo ding cih ciang hi lel in ah. Tua lo Kawlgam a kimawl pen Sente hi in ah. I phawk theih ding pen US te Kawlgam ah kimawl lo. Tua lian pen ahi ve. Nidang a tawlanzi kiget kipat masak lama na zang ei dih ve teh, Dr. Sasa te khawng gen kei. R2P i cihcihte tun koi ah R2P om ahi a? US in hong panpih ding i cihcihte tun koi ah US te om ahi a? US hong panpih gen loh, US ten panpih i cih cianga pen galvan sik cihna hi in ah. Israel cih khawng, Ukraine cih khawng US in panpih ahi ve, tua pen galvan a billion a khak ahi ve. Kawlgam ah galvan ding piang a lutawl zong pia lo. A piak sunsun humanitarian cih in ah galtaite le cimawhte huh nadinga piak sunsun teng zong tua zong tun Trump in khak sawnsawn. Tua ciang cinopna a baih a mi kim in tel nuam peuhpeuh in tel theih ding pen Kawlgam ah pen nitumna lamteng kimawl lo. Kawlgam ah kimawl pen Sente bek kimawl. Sente le tua cianga mipite pen huhna tawh kalsuang ding hi leng mipite pen huh ding om lo. Huhna a ngah het lo mipite ve Kawlgam maw. Tua hanga tua laitak dihdih a Tedim tengpaih cihte pawl. Tengpaih zo leng zong bangzah bangmapi phattuam luatna om lo, mehna om lo. Tengpaih zawh lohna khat om leh tua tengpaih dinga kithawi khangnote, Zomi khangnote liamna baina tuak le tua zong tampi tak man maw. Sihna tuak le tua pen kuaman nuntakna la pia kik thei lo. Vaisa mahmah pen zong.